Bae nian jingok no. Ah, ya. Agaknyo, oh, ya. Biaso bae. Salah-salah milih Pak RT ni. Sudah. Biaso bae, Pak Cuan, aku ni. Iyo, biaso caro kito jadi aparat desa, dak, eh? Cuma sikok, Pak RT. Ngapo? Pak RT tu lupo dengan aku. Ai. Tahun kemaren jatah dak kau njuk. Nah, mak, Cek Wan, akunyo bukan lupo kemaren. Pak Cek Wan nian salah. Ngapo idak datang ke rumah? Lah, madai dak tahu wong lamo. Ah, sudahlah kalau mak itu. Pak Cek Wan, tenang bae. Kalau ado dana bantuan lagi, pokoknyo Pak Cek Wan mantap-mantap di rumah, biar Pak RT yang ke sano. Ah, iya nih. Iyo, eh. Bener, eh? Pasti. Tahunyo, tahun ini, hari ini, ibaratnyo aku dapet. Iyo, beres. Pokoknyo Pak Cek Wan mantap-mantap di rumah, ye. Oh, pokoknyo Pak RT ni sekarang lagi nak ke kantor dulu lah, biaso ado rapat. Oh iyo. Ye. Pokoknyo aku yakin, iyo, kalau dak katek berarti Pak RT lupo nian samo aku. Oh, idak. Wong jadul ni ibaratnyo wong lamo. Oh, iyolah, pasti. Iyo. Ayo, Pak RT. Iyo, iyo. Ketemu lagi ya kita. Oh, iya, oke, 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 iyo. Dah. Wah, Pak Cek Wan. Aduh, aduh, waduh. Masalah BLT, bantuan, ingat dio. Cuba masalah lain. Wah, lupo. Eh, mano aku ni? Pak RT. Oi, wah. Aduh, ngapo kamu beduo di sini? Ado apo? Pak RT. Iyo. Sini. Ngapo? Kamu ngajak anak-anak kamu bejalan? Iyo. Iyo, tadi lah aku titip ke samo Di laundry. Oh, bukan. Bukan pakaian. Ku titip samo bibiknyo. Iyo, iyo. Eh, tadi Pak RT ni habis dari lurah, Cek. Bukan. Kamu tu duduk-duduk sini, ngapai? Eh, kami ni tahulah dewek kalau di sini nunggu kamu. Oh. Oh iyo, aku baru ingat untuk kamu beduo. Nah. Aku ado titipan. Serius, Pak RT? Oi, aku ado titipan bantuan dari lurah, ya dak? Nah, cuma bukan untuk kamu. Yang bantu-bantuan ni setuju. Soalnyo kami kan wongnyo kan dak galak begawe. Bukan. Maksud aku tu bantuan bukan untuk kamu. Ya gampang ya. Iyo. Yang pastinyo melalui kami dulu. Oh, iyo. Pokoknyo aku mak ini, eh. Ado bantuan dari lurah. Aku dak baik lagi deh, ini dak baik lagi. Bukan. Kamu kan lewat di rumah Pak Cek Wan, ya dak? Oh, nah, aku titip, ya. Jangan dak kamu kasih ke, ya. Oh. Ya. Gampang lah. Iyo, ya. Nah, Mo, Pian. Yo. Pak RT nak cabut dulu, balik ke rumah, ya. Oke, Pak RT. Jangan lupo, titipan tu untuk Cek Wan. Kamu nak nyadap kan? Oh, iya, kamu iya. Nak cabut? Bukan, nak balik. Nyawo, Bu. Malaikat. Yo, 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 Pak RT, makasih, Pak RT. Kak, lokak duit. Cak mano mang kito investasi? Itu, Kak, yang aku pikir ke. Nah. Oma. Nah, cak mano, Cek Wan, pokoknyo. Tapi amanah ini, Mo. Iyo, amanah. Tapi ini kan melalui kito, Kak. Oh, iyo, Mo. Melalui kito. Iyo. Amanah ni harus disampaikan jugo ke wong yang bener. Dan kito harus jugo meraso ke. Nah, oke, Mo. Iyo. Ayo. Biarlah, Mo. Lah kepalang bedoso kito. Iyo, Kak. Sana sini. Sano kamu ke sana, aku ke sini. Nah, Pak Cek Wan, Pak Cek Wan. Pacak nian, Pak. Kamu cak senang nian, Cak. Ah, iyo. Biasolah. Bukan. Lah sudah beli beras, oh? Hah? Sudah beli beras? Beli beras mano? Ah, Pak Cek Wan ni. Tadi tu ado bantuan. Hah? Untuk kamu. Hah? Titip dengan siapo? Ku titip samo tetanggo kamu tu yang namonyo Momo samo Pian itu, nah. Loh. Ah, kata. Ah, pokoknyo. Pak RT pacak nian. Lah, aku idak bohong, Pak Cek Wan. Aku ni sebagai RT amanah. Eh, dak? Yang namo bantuan tu dak kalau aku nak nyeleweng-nyeleweng ke. Pokoknyo lah ku titip ke. Jangan kamu cek-cek nak una-una dengan aku tu. Dak mungkin si Kemek samo itu tu pasti jujur mereka beduo tu ngenjuk aku pasti. Kalu idak saro mereka beduo nian. Justru itu jujur itulah aku nitip samo dio. Bantuan itu. Belum nyampe. Barusan siang tadi. Iyo. Jangan cak itu, Pak RT, aku lah. Ai. Pak RT ni galak ngarang-ngarang cerito. Sudahlah, pokok kito tunggu kapan mereka lewat kito panggil. Nah, itu dio budai. Mo. Pian. Sini, yuk. Hai, kamu nak ke mano? Eh, nak ke mano kamu? Muter, muter. Ah, duduk, duduk sini. Kak. Oh. Ah, ini nah budaknyo. Cak mak. Eh, Mo. Mo. Pian. Pian. Pak RT, Pak, siang pagi tadi kan nitip bantuan untuk Pak Cek Wan. Lah kamu kasih ke kan? Nah, ini. Ini. Pak RT nitip kan? Iya. Nitip. Iya. Ya sudah, nitip. Untuk Cek Wan? Iyo. Nah. Idak ngasih tahu kan kapan nak ngasihkenyo? Iyo. Lah, iyo sudah. Nah, sudah kan baru nitip kamu. Sudah. Cek, dia cuma nitip. Iyo, kami ni harusnyo marah samo kamu. Iyo. Ngapa pulo? Nah, aku ni ngapa aku jadi marah? Iyo, ngapa kami dak nyampe ke kau? Sekarang duitlah kami sekolahke. Ini Pak RT ngomong bahwa katonyo titip samo kami. Ngapa pulo, Pak RT? Kamu sama-sama tuo, repot lah. Ayo. Jadi cak mano, Pak RT? Pak Cuan. Pak RT tu bukan. Yang Bujan ni aku apa mereka? Lah, Pak RT nitip dio. Iyo. Nah, nitip. Iyo. Untuk aku. Iyo. Tapi dak nyampe ke aku. Nah, berarti salah aku nian, Pak Cuan. Maaf lah, Pak Cuan. Aku nak balik dulu kalu mak itu, coba nih, ye. Oknum perangkat desa di Kabupaten Musi Rawas, Effendi, anggota BPD Desa Banpres, Kecamatan Tuah Negeri, samo Ahmad Mudori, Kepala Dusun 1 Desa Banpres, harus ditingkep pihak kepolisian Musi Rawas. Setelah keduonyo ngelakuke hal yang idak patut ditiru, ngelakuke pungutan liar bantuan langsung tunai dana desa dalam rangka penanggulangan COVID-19 di Desa Banpres, Kabupaten Musi Rawas. Penyaluran BLT dana desa ini dilakuke pada tanggal 21 Mei 2020 lalu untuk 91 kepala keluarga dengan uang tunai Rp600.000 per kepala keluarga. Namun dalam penyaluran tersebut, keduo tersangko ngelakuke pemotongan atau pungli terhadap 11 penerima sebesar Rp200.000 lapang per kepala keluarga dengan total 3.600.000. Atas pemotongan uang BLT tersebut, warga keberatan dan mengaduke peristiwa tersebut ke kepala desa dan selanjutnya dilaporke ke Mapolres Musi Rawas. 小弟弟，我要买力气啊！ Wah, iso, Pak, iso, pokok iso. Wes, ora usah mikir, iso, iso, pokok iso. Is 大力气啊！ Oh, no problem, Pak, itu mama iso. Wes, Bapak mantep bae neng omah, tak gaweke koyo beres. Weh, jencuang ah, jencuang. Kamu emang koncoku. Oh. Koncoku agak miring, tapi bagus soalnya. Weh, brother. Weh, brother. My friend. Eh, iki. What, what, what? Eneng, eneng bosku. Oh. Eneng proyek. Oh, proyek. Iso ora? Iso, iso. Bos, wes, saiki eneng koncoku, Bos. Pokoknya bisnis, Bos, beres, Bos. Iki koncoku, Bos. Piye, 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 piye? Konco, konco is 朋友. Yes, 朋友, Bos. Teman, teman. Oh, yes, teman, teman. Bos. Friend, friend, friend. Friend. Iki friendku, Bos. Yes. Pokoknya beres. Modelnya cak mano? Bisnis, bosku arep bikin kapal. Kapal cak mano, bentuk cak mano? Kapal piye, Bos? Kapal piye, Bos? Ta. Oh, ta, ta. Ta. Ta, Bos, ta, Bos. Ta, ta. Ta. Urusan mudah. Oh, Bos. Oh, 没关系. Oh, 关系. 没关系. Tidak apa-apa lah, tidak masalah, tidak masalah. Kwitansi kok. Bukan, tidak masalah. Oh, tidak masalah. Oh, tidak masalah. Kita beres. 大嫂，大嫂，大嫂，大嫂。 大嫂，大嫂，大嫂，大嫂。大嫂，大嫂，大嫂，大嫂。 Eh, ya, yes, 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 yes. Yes, Bos. Yes. Yes. Pokoknya beres. Transfer, Bos. 你好吗, 你好吗. 你好吗, 你好吗. 你好吗. Kabar, kabar, kabar. Nomor kau, nomor rekening. Nomor, nomor. Nomor kowe piro? Nomor kowe piro? Nomor kowe. Tunggu. Kasih model. Pokoknya beres, Bos. Pokoknya beres, Bos. Iki karyawanmu dari kile, Bos. Dari kile pokoknya yes, yes. Beres. Pokoknya Bos tenang wae, Bos. Oke, Bos. Jadi cak ini, modelnya yang kamu cari yang cak ini bukan? 不要，不要。 Ora ngene. 不要。 Buat dulu. Piye? Weh, ora, Bos. Weh, Bos. Ojo, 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 ojo iki. 我钱，我钱啊！ Pengusaha kapal. Kapal Teluk Abang. Wah, Bos. Jadi kami 17 Agustus. 怎么样啊？哎呀，啊，哎，路通啊，暗箱，暗箱，暗箱啊！啊，别别掉，别掉！ Direktorat Polairud Polda Sumsel samo jajaran Polres Ogan Komering Ilir, OKI, ngerebek tempat yang diduga persembunyian perampok kapal asal Australia. Namun waktu digerebek, para pelaku la kocar-kacir duluan. Penggerebekan itu dilakukan pada Kamis 28 Mei. Polisi menemukan sejumlah barang bukti berupa GPS, TV, dan mesin kapal yang diduga dirampas dari kapal tersebut. Sebelumnya, pelaut Kades Nobisio, 70 tahun, belayar dewean dari Australia menuju Jakarta. Namun naas, di tengah pelayaran dio jadi korban pembegalan. Bahkan Kades nyebutke ado beberapo pelaku ngawak senjato api. Peristiwa itu terjadi pada Jumat 22 Mei tengah malam, namun Kades dalam kondisi selamat. Dio lalu neken tombol alat keselamatan pelayaran, laju sinyal darurat tersebut diterimo International Maritime Organization atau IMO dan diteruske kepada Kedubes Australia di Jakarta. Cacam, di laut be lagi la ado begal mak ini hari.